Nih, ntar tak kasih. Sorry deh, Pak RT deh. Tambel. Nah, lu marah dia. Ah, Pak RT. Ya. Tuh kan, mau Telat tuh jalan. Nanti orang-orang kan udah pada ngumpul di sana. Ah, gimana dong? Tolongin dulu nih, tambel ban nih, sana nih Mamat. Tolongin. Eh, apaan orang udah mau udah ditungguin, kita kan udah Ini bayar. piknik kehidupan. Gua bayar mah, lah memang gua kagak bayar, gua mah duit tuh. Tuh duitnya. Tiker. Ah, gile. Tiker mah tiker. Duit. Tiker. Tiker. Oh. Tiker naruh di mana? Tahu tuh ntar di sana duduk gimana kita duduknya. Ya, kita nggak kebanyakan tempat lagi. Tambal, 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 tambal. Orang mau piknik. Eh, gini, gini, gini. Mendingan tambelin dulu. Ntar saya kasih hadiah bergoyang dangdut. Mau nggak? Eh, jangan ah. Ya, Ya, ibu. Hibur, hibur. Sadis banget. Rayu, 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 rayu. Saya hibur, mau nggak? Rayu, Iya, rayu. Mak. Bergoyang. Kayaknya nih, Mamat kenal nih. Iya, katanya suka dangdut ya. Mamat nih. Iya, katanya suka dangdut ya. Dangdut ya? Iya. Eh, kita kan udah bayar, rugi, rugi. Apaan lu dangdut? Saya rugi, udah bayar di sono. Dangdut Satu mah. orang tau nggak 10.000, dua udah 20.000. Eh, ntar Tuh. saya bayarin. Saya kan bakal jadi juara tim nasional balap sepeda. Ya tahu, tapi saya Duitnya ntar rugi. tak kasihin. Iya, Mau Mak. nggak? Duit, Mak, duit. Duit sama ini. Belum apa-apa duit-duit mulu. Nah, kalau memang ini diganti sih, kagak apa-apa. Udah deh, mendingan joget. Mendingan joget dulu, Dua mau kali nggak? lipat ya. Tapi tambalin dulu. Beres, Iya, ya, ini enggak. ada, ini ada. Ayo. Beres, beres, Mak. Bener. Ya gimana sih? Ayo aja, ayo. Udah Ah, joget gimana? aja mendingan. Dangdut, Mak, dangdut, Mak. Enggak, ini. Dangdut, Mak. Biarin, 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 biarin. Biarin, dia mau kemana, pengen tahu. Dangdut, Mak, Itu. dangdut. Pepe, Dangdut dulu deh. Duit melulu. Kalau nggak diganti Lihat sih. duit ijo deh. Udah, kasih aja yang ya Kurang. Kurang. Tuh yang itu yang lagi tersenyum itu. Lu nambal ban tiap hari 50. Ah, banget. Beli ban aja kagak sampai 50. Gini Pak RT, soalnya kita rugi ketinggalan bus kan kita udah bayar 20.000 berdua. Nambah cuma segini buat apaan? Itu yang tersenyum itu. Udah perusahaannya nyewa bus sama Korupsi tambal ban. kecil-kecilan. Ya rugi dong saya kalau dia nambah ini ketinggalan nggak jadi dong. Kagak mau mari. Toh, Nggak apa-apa. Gimana dong Pak RT ya? Biarin, Mak. ayo Mat, pergi Mat. Udah deh, kita berjoging aja deh mendingan lah. Ngapain pergi piknik? Nggak rame di sana, mendingan kita bergoyang. terharu dengan suara Anda. Tuh, kan udah dinyanyiin. Ah. Sekarang tambelin bannya. Iya, Mat, Ya. tambal ya, Mat. Demi Bella deh, Mama tambelin. Asik. Deh, gue juga udah nggak apa-apa nih, nggak jadi pikir, gue udah dapet duit. Iya. Tuh. Gampang piknik mah minggu depan juga jadi. Iya nggak? Eh, Bang Mamat, emaknya mata duitan deh. Iya, tuh, ambil. Dia soalnya punya bibit terlalu begini. Jadi kalau lihat beginian udah hijau aja. Tambah. Ayah, ayah, Ayo dong. ayah. Ayah kenapa bikin malu Ananda? Ngomong Melayu tinggi, makan gak kekobrok. Ini nambah sepeda udah beres belum? Buset deh. Duh, kaki kebentur sepeda. Sakit nggak? Sakit nggak? Enggak, kalau andainya megang mah. Udah langsung sembuh ya. Gimana tuh Bang Mat? Bisa dah, bisa, bisa. Bisa ya? Demi Bella. Waduh, demi Bella. Aduh, aduh, hati-hati dong. Beres deh. Oke ya? Mama tambelin deh. Ah. Oke. Piknik mah gampang deh, besok minggu depan juga jadi. Loh, kok masih kempes nih ah? Ya belum, belum dikerjain. Ini lu pada ngapain nih? Ya, Lu ngapain? Marahin di Pak RT. Balik, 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 balik. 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 Lapan kantor Lu. kosong. Enggak. Iya. Iya, Pak RT. Pak RT ini galak banget ya. Lah, kelurahan ditinggal semua. Iya, lurahnya ntar ada yang ngangkat. Lurahnya. Gedungnya. Lu ada apa-apa sih kalau gua sih jangan pikirin ya nggak Bella. Tambah nih. RT. Iya, dari tadi. Tambal lah kemenyok. Iya kan udah bilang tambal. Ditiup. Bukan yang tambal, tiup. Iya, yang bocor kan ini. Iya, itu. Yang bocor. Ah, ini tukang Iya. tambal bannya. Biar enggak Iya, tambal ya. Iya. Bel, yang tambal ini, Kang Bel. Basong, no, Kang Basong. Kok megang-megang sih? Basong. Bel, Bel. Bel, yang tambal yang mana, Bel? Yang belakang, ono. Yang depan. Ada. Sadis banget. Tambal, tambal kemana kemana, matanya mau kemana itu? Bel, Bel. Yang depan ya, Bel. Ya, harus dong, Pak RT. Yuk, makan bakso yuk. Iya, makan. Makan bakso, ah nggak mau bulet. Emang kena kening bulat. Makan lo. Bella.